Kimanna, kipa thu sei dia ka um jeh in, amasapen tah in Pathen ka thangvah ahi. Ani channa in, houbung mite, khosung mite ho chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Athum channa a, ka kalsonna a eiboipi Saitu Lamphaiol SDO, chule ama staff. Chuteng le Border Security Force, BSF, Gamgiphai Post a Commander pa le ama jawan ho, amaho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ijeh a kipa thu kasei ham tile, tuchung ka kalson chu, amasa chu nikum chun lha thum Delhi a kakijam in, eitao teitei jeng uve. October, November chun kahung doh in, abanin January a kache kit in, check up, first check up in kache in, amahon follow up ati in, eihon check up iti u hi. Abanin tu chunga July 27 a chun kache kit in, mun eive uvin. Atasel in amahon jong radiotherapy eibol uvin, test jong jat jat eibol uvin, CT scan, X-ray phatah in eibol uvin ahile, nangin nadam thengsel tai. Nakamu tapouvin ahi. Athengsel chu nahitan ahi. Tia in, nasol lou ahitan ahi. Kakipah behseh a. Nangho koma hi kipa thu sei lou thei kahi lou jeh a hung ding lou ahi bouvin ahi. Ahinla amaho chun, test ho in thempu le doctor ni jan anga ti umpui ti dan uva, 6 months, lha 6 jou le nahung kit ding ahi. Vet kit ding ahi ati. Athengsel chu nahitai ati. Athengsel kahi ipi hung kihol ngai ta ding ham. Sum leu sa kati le no, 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 ti thei lou ahi. Thengsel chu ahitai. Ahinla lha 6 kah a chu ipi um am. Vet kit u hite, katheng mong mong a le. Tonsot a nahung ding ahitai. Ti ahitai ahi. Hijeh chun, ahilou le, ka no ding ham ta, kipa thu kan sei ta. Kahung kile ahitan. Hia chu, chenna jol a hi, kipa nikho hihen lang, nop ni dan ni hijongle, houbung mi, khosung mi, haosa upa koma report ipe a le, adol talou ahi jeh a chun, tui jingkah a kahin sei ahi. Chuteng le town a eikhop jing laiya, eiphone tei jing phat jouse a Reverend Pu chunga jong atum tah in kipa thu kahin sei ahi. Hichun nangho jal a damthengsel kahitai ti chu report kahin pe ahin, keima seinom hichan chu tante.